Jagna Dominikowa? Szelna dziewucha. No to powiadają o niej, że łasa na chłopaków. Ludziska pletą blejnopleść. Ożenić się trzeba. Czysto jedwabne. Nie mogę. Weź, Januś. Takiego męża dostaniesz, taką i gospodarkę. Spodoba mi się, to się jej ożenię. Zabronisz? Mam co innego do gadania? Miłość przechodzi i odchodzi, a ziemia zostaje.